Awaknyan bak siuroe trok jamé u rumoh. Inong-inong Pak Geuchik, lakée meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jih geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintoe. Ban geubuka pintoe, "Silakan ya." "Iya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilée deungoe kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ngku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureueng agam melahirkan. Nang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon makon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ngku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ngku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ngku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ngku, meunyoe ureueng inong panyang akai teungku geukheun nyoe han kulé, han beurangkacan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu ai, ha, ka eu, ka eu. Wap melahirkan maté. Na hawa ka maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, ya watée sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutuot han lé, han lé, han lé, beurangkacan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 ka lom. Ha. Nyang reuloh gue. Nyan bahasa Indonesia ancu barang. Gue, loh, gitu loh. Nyan bahasa ureueng huek ngon tuleueng. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih kami, kami ini baru datang, Pak. Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, "Na'budu," kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Kamoe nyang ramé nyoe. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna, "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah"? Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong." Tabaca doa Teungku kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teukeu na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa Teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe Teungku sidroe teuh, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe teuh, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe meunyangkot ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakék mak, hana pakék yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. Lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakék mak, hana pakék yah. Tajak lam bak seukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak seukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua keuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bék niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geutak hawa ku, geutak lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureuëng inong pih lagée nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét Teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét Teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto Teungku sab, tabuka pintu, hip, bée asi, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, khum tatôb pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari Teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum api-api. Meuapi-api nyan keu meuratéb Teungku bék salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe barô, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot bék tajam that. Nyang bunoe 120 hana peugah bék tajam. Tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhée tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah nyang keu watée ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagée seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagée nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Tée tsunami, Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun Teungku teungoh malam, leuhô, mugreb, sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang, atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe, goyang pinggul. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan Teungku, sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jeuet keu amphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam Teungku sigoe sakét, sigoe amphon desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam Teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub dum na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuh bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdesya. Desya ureueng inong meuupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, Teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that, Teungku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka desya meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Gohlom tinggai seumayang geutanyoe, gohlom tinggai puasa, desya ngon lakoe, desya ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureueng inong le that desya, geupeuduek teuh sakét lé Allah nyang leubeh sakét. Na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakét apa itu? Sakét melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh ureueng Aceh, lakoe ureueng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakèe meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gèt jeuet geuh. Jak tijamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watèe trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintoe. Ban geubuka pintoe, "Silakan, ya." "Iya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama bapak, Bu?" "Mon, ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak Mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilée deungoe keumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin ya awong. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe baru kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Nang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon makon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ku. Bangai ureuëng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku, meunyoe ureuëng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, "Bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét." Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu, ha, ka eu, ka eu. Wab melahirkan, maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureuëng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, ya watée sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureuëng tanyong, meusti na ureuëng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutuot han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 ka lom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Weh, hawa gohlom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia. Sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Tekana aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée kana linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép nyoe. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép kan koin mana mi hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhèe macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit nyoe. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutung puasa nyoe. Ngat geutung puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhèe, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhèe boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watèe trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng chik. Khum teugom ureueng chik. Watèe teugom meunan tapike seunang até-até, tapike jak lakèe meu'ah, padahai ka lheueh teugom sa hana peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geutôi lé ayah, hana péng. "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Nyoe hana péng, Pak. Hana peuleueh-peuleueh nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gèt that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai deungon lakèe péng. Mana raya tu? Geukheun lé yah, ka jak likot deh lé. Ka jak bak mak keuh. Maksud jih geuyue jak bak mak likot, ibeudôh jih jak lakèe bak mak. "Mak, amanah bapak lakèe icok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Ju, ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike ka ibeurangkat. Hana geuteupeue kali icok péng bak mak. Abéh woe jamé geubeudôh yah hai, geubeudôh yah hai geujak, geujak tanyong bak mak, "Na lakèe péng 100?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagèe droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikèe péng tok 300? Nyoe ka payah piep neujaroe meurukok hana deungon piep. Alah, ni peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulèe, alah, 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 geukheun lé yah, ilang ma keuh ka peungeut kèe beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureueng chik. Doa ureueng chik luar biasa, ku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureueng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuk muda nyan? Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuh. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureueng tuha mandum-mandum. Neukalon teuh bak sagoe that idéh na aneuk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeduek geukalon that aneuk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku watée aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, teungku isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudéh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudéh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk, Teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan, Nabi Musa, Teungku, geujak ju geulom teuk. Rumoh jih, rumoh bintéh bleue, Teungku. Meugeulom teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulom rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulom rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulom rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Adak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulom. Watée geulom lé Nabi Musa rot luwa, Teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie, Teungku, jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun, geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie, Teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie, Teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, Teungku, sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan, sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa, Teungku, watée geulom. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka, Teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat, Teungku, nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak jih. Rupanya mak jih, Teungku, nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak, Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa, Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak jih gét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugét. Tanyoe ureueng syik, Teungku, keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bék kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu gét takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe Teungku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Hafai Mahli Teungku, nyan Mahli Teungku sirai plueng ji hafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai Mahli kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun keu sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Watée lé mak, keupeue ka eu keunoe? Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui. Mudah talét jih. Ibeudôh mi, tiap-tiap bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayun-ayun mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Dima Ayub inoe, ka treun, ka treun keunoe ngat maté, kupoh ngat maté, kukutek tek kau. Ka treun, pane jak treun maté. Engkah na bangai jak treun. Sira idong ju ma bui, ma bui, imai rayu aneuk bui paléh keu keudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe hai peukaru that. Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh? Aneuk eu lé puatai kheun geuh lom. Mampu ikheun. Ikheun mak bui keu lôn. Droeneuh mangat nyoe. Mak bui keu lôn aneuk teuh. Kadang-kadang pun dah kheun keu jih. Kok kukheun keu jih aneuk bui. Soi lakoe buka beutôi, bu pu gabuek that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureuëng rumoh nyan bui mandum. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureuëng chik luar biasa. Man aneuk ngat meutuwah ku, ya, nyoe rahsia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahsia, bèk neupeugah-peugah sapat, beuh. Ngat lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh nyoe. Meunyoe geutanyoe saleh teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watèe mugrib teungku neuazan di meuseujid atawa di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah. Gét neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuk miet ubeut saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeut saboh lam rumoh deungon plueng-plueng nukui idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupôt rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai. Nyan, teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi ngku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet meu'en sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk, meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Ah, dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot. Gohlom na open. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keu na acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Gohlom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pané crét poto, nyan paih teungoh teuhah babah. Mode teuba poto babah teungku teuhah. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugah kueh bolu geucok boh manok, bék lé na poto lom. Ambe enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka bukon ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Brrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplé lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkot. Teuntée taplé lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkot. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplé lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, ta-eu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku uroe nyoe ta-eu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isok siluweue cukôp keutat, isok pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku, tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplé lam acuan bui. Dak keujeulaih aneuëk bui. Bék lé na gasa, teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin nyang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Ahlinya lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubri, Rabbi habli minas salihin," neubri aneuëk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh, ma geugusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah. Ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpo lagée nyan, tadayang bak aneuk. Ayah. Ilôn nyan kon lagée Nabi Ibrahim sang nyan. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpo geuyue sie aneuk. Ilôn nyan, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyan ata-ata lumpo. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyan. Fanzur madza tara, kiban peundapat kah nyan. Nyan itô lé aneuk tanyoe kareuna aneuk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpo, lôn 3 buleuen kulumpo ata-ata geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuk meuneumeuman hai lé, tapabeh droeneuh lé, Pak. Ya, aneuk carông kon aneuk saleh. Maka di yang berbahagia itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureueng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureueng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureueng chik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyang keu barô tapuasa, beugét ngon ureueng chik. Yang kedua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureueng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakée meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, nan lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukôp hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud keu na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan barô meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng meuiman. Ureueng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyang keu peujuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan, peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud Teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuteuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari nyoe. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayèe rindang sibak. Kon bak kayèe dum nan, Teungku, raya lom bak kayèe. Idong ateueh bak kayèe nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayèe nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayèe nyan na kulam. Na kulam saboh, Teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balhôi manoe. Balhôi manoe, Teungku, cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayèe meusadeue. Teungoh jiadèe-adèe ôk, ôk cukôp tari, Teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai, Teungku, pokok jih. Sangkira na, meusti sangkira udép jih, Teungku, meusti mantong udép jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih, Teungku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyang teungoh iduek yub bak kayèe nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém watèe jih, Teungku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that trép geupeurati. I cicém nyan pi grôp-grôp ateueh bak kayèe. Rupanya meuklép mata Nabi Daud. Watèe meuklép mata, Teungku, meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watèe ieu ateueh Nabi Daud, Teungku, jiplôh ôk jih, meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak, Teungku. I Nabi Daud teuingat geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pi eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pi geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagèe-lagèe lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pi kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phôn bak seutang, itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watèe lagak that sinong nyan, Teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, ho laén pi pura-pura, Teungku. Hawa 100, Teungku, malèe 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan, Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Cek wai tok sing cogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Wis enek bojoi, urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Nyi droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumang ku. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keu meunoe, Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yum meuh, di Jawa pane, 300 ribèe ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeung tanyong, cah wéh thok sing cogong kono iko sopo jenenge? Cah wéh thok sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan soe nan? Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Wah, senek bojoi, peue kana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Soe nan tunangan jih? Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dari nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah dia. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang bernama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, "Oh, cocok. Cocok that." Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u Takengon. Nyoe kon. Iban na peugah bak droeneuh, ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyang san si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Maladum na cit pineung geuplah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, lakoe nyan keu lakoe cocok, cocok. Beudah Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh geuh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh, adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut geuh. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumiké teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu tabe-tabe geuh. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira nyoe teungku roh takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Aneuk jih iya payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kan patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh, dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugét di pengumuman, cara peugét pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that Teungku, yôh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom tingat lôn dan gohlom tingat droeneuh, na tingat lôn. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na tingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Hana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin, bak ulée kama na tambo beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue Teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapu anjir dah peugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukuk siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap ya Nabi Allah. Ureueng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureueng, walaupun hana nampak kantô. Siap ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat teungku. That siap jih kareuna jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureueng jak ikeue ku. Jameun hana silawé nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Ai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watèe keuneuk tamong nyan watèe jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue, watèe keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak! Ke depan, gerak! Istirahat, gerak! Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Nyan awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, tuam, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, brum, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le kumandan likot. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan tinggai si muda nyan, muda nyan jeuet kumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan." "Kumandan, kumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi. Meukanto nampak." "Hana peue kumandan." "Kok jilong kumandan, bèk ya ku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameureumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameureumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana tu'oh peugah." Beurangkat cit. Rupanya teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Kumandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, kumandan tanyong. "Kumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah kumandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa tanyong meunan. Di sinong nyan teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa kumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun teungku meurôh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bari doroma, apa kuat sambung nyan. Hayang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek di tinong nyan meuiroe di mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku beureuselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak di tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban deukeu? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru tinggal? Aku siap menggantikan. Itu oleh Butata nyan, Nabi Allah. Aku pun hampir tak naik pikir. Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhém lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geubangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe mantong lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Singoh po pada niat? Apa dua? Oke, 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 beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh nyoe bahasa droe teuh, insyaallah, insyaallah. Keumudian, nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi bang kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lamah na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, sinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumupake masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kamupake?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn. Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt Nabi Daud, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuh ikhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dah basa geutanyoe. Seunyum lom. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe, kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureueng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureueng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan Butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad, peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh Teungku, meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim Teungku, ya, keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh-rumoh ngon ma Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi. Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak ureueng jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyang meunyoe gob bak ulèe tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyang meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Ah, beudé-beudé ureueng. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh ngon Teungku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beutôi ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyang teuk woe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagèe geupeugah Teungku, lagèe lam agama ju, lagèe lam Quran. Nyang peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulèe teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé na bak beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulèe pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talông peugah. Ibeuet ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, maksud jih yub ateueh nyan kukoh takue, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagèe ureueng meurunoe moto phon Teungku. Ho nyang keu ju. Keu beuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, nyoe jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat Teungku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud Teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulèe, pakon? Malèe keupada Allah, sindiran Allah, bunoe Teungku. Sehingga geulakèe amphon, geulakèe meu'ah. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet Teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagèe keunong racun Roundup. Meunyoe kon Teungku cit Teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuk ka ceurita lom tarekayasa. Rupanya Teungku geulakèe amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watèe treun malaikat Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Ha, nyoe menyangkut manusia, bèk tapike tanyoe, ilôn hana kupoh Teungku. Pi program Teungku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya Teungku. Han seulamat teuh. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai Teungku, masa Abdullah Putih, ya. Gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô. Beudôh ya lakée meu'ah. Geujaweueb Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meu'ah bak kubu. Nyan kan jeuet meunyangkot ngon kubu nunggu. Nyang keuh jeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureuëng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureuëng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet nunggu. Tapi ulama-ulama dum, maka bak kubu ulama teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meuninggai Abu Manan teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin ni na. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugét bisnis ureuëng kajak meukat kacang keunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh ku. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé pupuong kayu. Nah, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe teungku kana ureuëng tamong nyan lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak bak ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong. Alamat meunoe ku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh geuh nyan, na ya keuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah sibuk nyan. Peue urusan nyan? Adak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jak rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang tu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku malam singoh pat, Teungku?" "Nyo soe?" "Kamoe Teungku dari keulompok meukat martabak." Alek ku. Nyo ku. Aleh pat teuma leumboi lôn. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deuh, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mantak seutôt jih keudeh lam laôt, jak peugah nyoe bék tuwoe neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwoe neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat dipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah. Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubri idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbudin Syah. Teungku Syahbudin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beututiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumboi, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh telepon hai cok. Di SMS meunan, ka jameun ka meulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ku. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu-dumpu hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu bina lagu jih geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai. I nyoe i Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh i teunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na ureueng seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh teungku sampai beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn teungku karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe. Aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe nyoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dublong, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neutanyong, neuk lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk neuampaki droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé nyang teuneuk peugah kan? Neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Tinggai mak, sudah di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn cerita tentang manyèt. Hai. Tunyoe-tunyoe manyèt sudah, sudah tu. Nyang ada namanya sudah. Droeneuh kamoe Allah kuasa nan ba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, ila pada hati nyan. Sesuatu nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah, nilai manfaat, aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngak sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngak jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb ju. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngak sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom, ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét-gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe ba keu ieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit. Lôn pih hana tamuphom kirée nyan, lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pané huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awe Geutah almarhum. Abu Awe Geutah geupeugah lé Abu Keumala, Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awe Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awe Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awe Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa, Teungku, geumat meuruwa, geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan, Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Siceurapée, Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awe Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awe Geutah. Jadi cerita nyoe, Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah, Teungku, ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh, Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt nyoe. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bék jeuet keu dawa malam. Abu Keumala, Teungku, geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon abon dua geuh. Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, 'Gét, gét, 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 Abu, gét. Insya Allah, gét, Abu, gét.' Peuet laén peue na lom, Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. "Laén peue na lom nyang abon peureulée peugah, abon peugah laju." "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peudeuga nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng han patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulit ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah, Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba, ngon roh kan. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya, Teungku, iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét, Teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan, Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukup jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan, Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob, Teungku, cukup payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih, Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di Meulasah Blang, Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan, Teungku, sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng, Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok teusi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulé nyang gak-gak si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak, Hana meu'oh saoh, keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluek lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, Teungku, geupasoe di boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku, ikalon Teungku Imum. Han ék ipike beudôh Teungku, ijak toe Teungku Imum, tong miseue. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan sikaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda nyang keupeue ka soe Teungku Imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, Teungku, ka galét ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meuáh mudah, lakée meuáh bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum, "Mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe." Beudôh jak teuk. Jak, jak jum baréh, jak jum baréh, jak jum baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh Teungku Imum, Teungku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiak, lam geutiek gob. Idong Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu-eu jih, plak geucungok ka jih. Ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," ieu lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeuáh lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh lam beulangong sikaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya? Nyan keuh, Teungku. Maka meuáh bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeuáh bak até. Dubna, Teungku. Lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi, Teungku. Patah gigoe, ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk seulamatkan awaknyan dari pintu neuraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyan." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Ya, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu geuh. Cit ban saboh keuluwarga ka hana paih. Ya, ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syara ilôn. Ya Allah, Tuhanku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan ya Allah, Tuhanku, beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot rumoh lôn, bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan? Nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Ka meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keu payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sebab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan nyang leubeh-leubeh nyoe kan teungoh ipeugét jalan, Pak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh ipeugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jineujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Ka hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, ka jituléh rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugas, ku takot tangieng habéh gas nyoe. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hai teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, meunyoe tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté tanyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal tak tahu Mustafa. Anan dengar, ya? Pecik Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit, meutuléh apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutu reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rak noe lhée bak, rak noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutu. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam. Supir di dalam. Ban moto pat? Iyup gaya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bék keunan. Ih, ai tutu. Nah. Na geu-eu tutu. Tapi pakai lewat. Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan ku na kaca aqua inan, tagilho ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata dieun ku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan ku. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh hana ikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeuh ti lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukah lé ka kreueh. Ideh lé gob pap beulukah, bak binéh mata ni. Pap ku nyoe lé. Ha, ni ka tikau roh. Dih lé mata. Ha, ni ku. Tapi pandangan hati cukup tajam ku. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong neuku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jaoh rumoh, mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC neuku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan ureuëng gasien meunan ku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok, ék ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya teungku lam rumoh takeubah bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh manok, nyan duek kriet teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh lam rumoh. Tanyoe kan lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe paéh, pajoh lé bu, jép lé ié, tôh lé ék. Han tapeue pih. Pajoh-pajoh bu, tôh ék keudroe inan, lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutôh ék lam kama ku. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jendela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh muda ureuëng jak po limeng, ramah-ramah, geupike adé kak na. Keu bak geupike adé kak na, bang geubuka plastik, ka adé bang meu'é dalam. Nyoe sang ka tateumeung jép ié lom. Nyan lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon ilikot moh. Lé geumanoe teungku, watée manoe ya geusut bajée lah, ureuëng inong. Bak geusut bajée meusangkot taloe takue, thok putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé geuh. Geusut bajée putang geulhat bak palang mon, bak palang mon nyan keu na ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajée kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cucu nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adé. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong teungku bak geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari teungku habéh geutarek ija-ija mandum ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana ma. Lah ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh gam. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana peue. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watée. Ai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palang mon bak bajée kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua, deuh ci neueu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan abéh teungku trok bak siang malam deuh. Abéh meumeuseujid matang deuh, keudè-keudè abéh mandum deuh, abéh deuh. Ya, neukalon. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padé keunan nai keu keudè matang. Bukai lé. Karena keutajaman mata, keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe boh tu. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureuëng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Tapajoh khauri beuramé-ramé. Lagée lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan Teungku, taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan Teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kon hana paih Teungku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa Teungku. Hana patéh ci neueu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 inoe. Nyoe jeuem poh 12 Teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk daripada ta-eu jeuem geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teuk buka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peue geukheun lé ureuëng? Apa ku geurab culok lam mata? Keunan teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép keu nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ah, nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di meunasah blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u meunasah blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe jak mita rezeki, jak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u meunasah blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, babe, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watée treun geuék RBT, na RBT inan. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na? Meunasah blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana teupat. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wét, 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 nyan, lorong, wét, bai teubiet honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta. Di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana teupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku, ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku, bèk lewat, Teungku." Ha, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum. Ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku. Protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng. Na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe Teungku. Buta cit. Ureuëng nyoe ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue Teungku. Ilôn aneh that Teungku, sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb ateueh moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that Teungku, bèk bak seupôt." Lé pat seupôt nyan hom. Nyan tu. Hana patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta nunggu, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RPT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RPT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucôk oi 5.000. Watèe geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RPT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RPT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sab, geucok oi 50, pluek lam geudong jilok. Alét ku geukeudeh gitu lok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribèe-ribèe lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue nunggu, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sab, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe nunggu, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob nunggu. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob muwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn peumeuntanyong, nyang selingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue teungku, meusi buta teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupèe peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang ku, keu até gét. Jadi mata nyoe teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureuëng buta sabe-sabe buta geumat beudé deungon jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin hana, ban donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si aulia jih teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée tu kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura tu tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilid lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keunyan masalah. Digeupeuamphon desya Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut dengan manusia. Apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia jih, Teungku. Nyangkot ngon manusia. Maka lagée lôn peugah bunoe, aneuëk ngon ayah, teutangga ngon teutangga, ureuëng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureuëng inong, Teungku, nyoe bék tapanyang that. Memang le that cerita ureuëng inong nyang dosa ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe deungon leubeh-leubeh lheueh seumayang, meunyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk. Nanggu, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hana tom pernah lôn jak seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureuëng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang ni. Ya. Hana peue ku. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh teungku taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah ku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyoe na sikula ku, kok mudah. Paling-paling wang masuk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh ku. Habéh keudeh keunoe 500 ribée. Ka beres mandum. Tajok bak sikula ku jutaan habéh. 500 ribée péng tamong phon, dudoe péng bulanan. 20 ribée sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribée sagai. Nyoe 5 ribée pih ada jikak mai, tageudam ya ya. Eh? Inoe tato ju aneuk teuh meunyoe na aneuk 10 boh, tajok panton lebu saboh. Bak Abu panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kok ramé that. Wahid satu, ya. Tapi meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Teungku Wahid, Wahid bang ke Lembu Isa. Ilôn adak teukeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureuëng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo. Ilôn adak ilikot that Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagée Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panamah, nyang lagot jih Samsu. Di Panamah putôh-putôh Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gét maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya, ya Abdus Somad tunggu. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh ka 'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Lheueh suboh dakwah. Seupôt dakwah. Nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutat jai ureuëng. Ukuran hana pat dong ureuëng. Nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureuëng. Nyang keunan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu hai bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid. Awai wahid meureumpok. Man maju Abdus Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Ngarak Qul Hu ilée takheun baru Abdus Somad ilée phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takmira bahasa Arab, bacut deungoe. Jadi, wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun, watée tabeuet damon. Jadi, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih teungku nyang keu lagée nyan peurunoe bak damon, wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa, Teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keuh nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Sebab geutanyoe pesantren jameun keu pesantren modern, sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan Teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumbôi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis, ya. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée Teungku ban tujoh limong, ka tatu'oh kheun sab'ah khamsah, meusti kan tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumbôi, padum nomor? 075, meuhana lôn tu'oh kheun. Lôn peugah di jaroe, lôn peubulat. Lôn peugah bak jih, "Ha, ha. Ha. Sab'ah khamsah." Lôn peubulat, lôn peugah, "Sab'ah khamsah, tujoh limong." Rupanya icok teuk aneuk gunci Teungku, ijok keu lôn lumbôi 575 ijok. 575. Lôn peugah, "La, la, la, kon, kon, kon." Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumbôi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumbôi 10, na tom neueu lam Quran. Lumbôi 10 kan meunoe sa titik, ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn watée nyan kan. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet tu. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa agom. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe dah. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teuma peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Teungku. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watée na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, Teungku. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt." Tamong ju. Tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thon padum ipeugét? Soe mat proyek? Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pang geupéh, blum meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su Teungku, buhuk. Dia bu kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ha, keubuhak ju ilée. Itu dah tetap bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyut u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan di balsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Di formalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak jantho neujak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keupeureuté Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keupeureuté awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam buleuen Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi Teungku, yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhée-lhée goe. Neu watée teutueng seumayang tarah gaki lhée, tarah babah lhée, tarah jaroe lhée, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhée, subhana rabbiyal a'la lhée. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah. Habéh Safa, Rabiul Awal lom, ka Mulod lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bék salah, kon Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureuëng Yahudi. Jadi meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahir Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai selamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureuëng inong. Ureuëng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka selamat ureuëng inong. Ban selamat ureuëng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena selamat mak geutanyoe, selamat ayah geutanyoe, selamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Itanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watée mulod tahôi ureuëng nyang peurtama nyang pajoh bu ureuëng gasien, ka ya? Lagée bunoe ci neueu lagée bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureuëng gasien nunggu. Sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureuëng peugah, "Leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir." Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureuëng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh beuteung, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jiteupeue mulod. Cuba teuingat iték beurokah kan lagée nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureuëng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca, tiep dang imum. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tahukah engkau siapa pendusta agama? "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureuëng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureuëng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureuëng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureuëng geutanyoe, teumasok di ureuëng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureuëng tayue meudike. Na ureuëng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantu, tayue hôi ureuëng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureuëng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureuëng tibang geujak keunoe, ureuëng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureuëng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyan meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan ka lheueh. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée safahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama teuh mulod, peue salah, rak teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Geutanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet u luwa, Teungku, neueu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka han kèe-kèe han meuwoe. Ilôn kutu'oh cit. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ata jituléh lé ureuëng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue. Dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Geutanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang abéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana icak i geulanteue bak saboh lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, teuh dudoe deungon nyan ka Allah, Allahu Akbar tali. Ha, lheueh dipiléh ka dua Allahu Akbar. Teuh seumayang hali. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Ai, mun jinoe maksud jih. Talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Cit ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sebab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kan bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugöt setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, ya inan, peue rumoh sakét Zakaria. Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adiknya. Akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polines ipeugöt. Melahirkan mantong bak iba keunan di awak Polines nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata-ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ha, ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan seubeuna breuh-breuh geutanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh itam putéh teubiet. Nya meunan. Nyang ban janggih gob. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang itam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Inong teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, ai tabloe susu tak cai. Ah, bukai lé. Cit neueu teuk maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik. Pabrik Thailand lagak that. Jadi breuh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah lé caleg, di Aceh akan tapeugöt pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breuh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breuh impor tanyoe. Bék lé breuh luwa tapajoh. Breuh droe teuh akan tapeugöt pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthèe lôn kalon di lheueh nyan ku, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng ata matang geulumpang dua. Daerah nyang mana? Hana, droeneuh teuba na blang inoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyang bolak balang. Su meuthèe nu bira, bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng breuh nyang paneuk patah, anco breuh. Ah, nyan lhok, lhok jih nyang teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang madiin nyan ngu, tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték bah lakée mah. Oi. Di eu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki bah iték. Raya-raya that, nyan duek pabrik. Rupanya taijanji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutujiak dawai, nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Ka nyoe. Nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cit neueu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, peutreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih ui keupeue tapiléh? Adak meudeh kon Joko Uneun tapiléh. Jokowi ui nyoe iba ada ka keu ui sabe-sabe hana uneun-uneun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai ngu. Bangai nyoe. Tanyoe cit neukalon. Lakée meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Ku takdir. Hai lôn asai ka carông cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yôh tu bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon nam ban saboh donya, bak internet jiteupeue kalon. Na pernah presiden buta? Nah, nah, mu dalam agama mantong salah piléh presiden, presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, ayah Abdurrahman nan jih. Malée ayah, ilong-long teumasok malée lom. Watée piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakée beuluwah kubu, ya. Buta, ureuëng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureuëng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé geutanyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jikheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kée. Presiden ka ureuëng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureuëng buta. Itu kan balek roh ureuëng buta jak ikeue hu ureuëng teubleuet. Ha, ureuëng nyang tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nyan. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan dalam jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe ureuëng nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe ilong hana lôn peugah lôn piléh, nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lom. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureuëng. Meunyoe ék Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana janji u Aceh. Tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh ureuëng nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé inong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang, "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua, teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta, "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam, "Dek, ilong hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih ena terhadap lôn." Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat di. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan. Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju di ilong nyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu iglawa lam lueng ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tutut. Teuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam lheueh buet beureutoh beurangkat. Na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka Aceh. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe meunyoe pulan, nyoe meunyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak taéh-éh gaji 10 juta. Bak taéh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana, nam phom talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk lé nyoe awak lôn nyoe langsung bak TV. Nyan ka peugah ka that beuh. Ha, meunyoe neupeugah ka that kan, han kujeuet peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk nyoe. Droeneuh neupeugah nyan neueu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah. Peugah-peugah bak YouTube, mana lu. Nyata nyang bak bloe YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh keuneuk yue blokir nyata lôn. Tanpa jih. Meunoe hai mi meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kasét, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe poto, kan? Poto jameun, nyan nyang peugah poto jameun. Watèe geujak ureueng poto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyoe poto inoe geulhah bak takue. Poto, poto, poto. Beutôi lé ureueng nyan, "Ah, keunoe nyak lé poto ginyak lom." Ha, geutreun ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, beuh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geupoto deuh manoe. Padahai kah na beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng poto kurang ka habéh rukok sampu dibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh beudak, geuseugot ôk, geudong. Ya, poto jameun. Sap geudong. Watèe geudong ka. Nyang ureueng poto, sap, nyang lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng poto, ka beuh, ha. Meunyoe hana rapat, geujak, ha, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusti tanyoe agam. Kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng poto imak bak ulèe. Meunoe beuh, Fatimah. Ha? Ya kan? Poto jameun, ya kan? Ha. Ka bèrèh ka, ha. Siap, ipoto teuk. Satu, dua, tiga. Trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Mata bèk teupet, bèk teupet mata. Mata beli tu, mata beli. Trap, ipoto. Ya. Oh, mata beli ya that. Ulang sampai trok lhèe goe poto. Artinya, nyan poto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Ha, meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awak nyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manok, abah, abah, puap, ipoto. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, u teungku teuhah abah. Itu bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn, ya. Dan nyak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugöt kaset, itanyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Teuieu lé ureueng umat. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé, ramé ureueng peugah. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meulinggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ah. Peue ata teungoh lôn cerita bunoe? Ata nyang hana peunteng, ya, nyang ingat ureueng deungoe. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusti contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Ah, nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka dua awai. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lah. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugöt Isra Mi'raj, hana peugöt Nisfu Sya'ban, hana tapeugöt lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang galom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu, peue hana penting Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, ma, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku? Tieu ureueng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubom, geurubom bakat, watèe uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureueng inong ngon ureueng agam, ipak ureueng inong i luwa lah ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Kaya tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak pesantren tho ramé ureueng inong ureueng agam. Ramé ureueng inong. Di mana-mana ramé ureueng inong. Nyang ramé ureueng agam nan teumpat. Lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam penjara neu ureueng inong ureueng agam. Le that ureueng agam. Pakon ureueng agam lam penjara? Karena ureueng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakée moto beumewah, di aat beumeutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam, ya, lam penjara. Ya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureueng inong, ya, inan lam. Nah, inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik, ih dunia ramé kamoe, ih di akhirat ramé droe. Ka, nyang tanyoe peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe teuta-eu tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah peunteng jeuet keu buruh. Aléh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati Hari Pendidikan Nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piep. Uroe nyoe na lam memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lam memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lam hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru tanyoe Hijriah, igob Masehi. Tapi tanyoe memperingati, sehingga ka hana peunteng kala. Maka ci neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe ci na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakèe meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajèe batik. Pak guru sôk bajèe batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watèe woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng? Itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikenang Teungku Umar ci neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet tu. Teungku Umar kan bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien bukan jalan. Nyan ci teumikir sigoe, ho mahasiswa, nyan ci teumikir sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue. Hari Cut Nyak Dhien, Hari Cut Mutia, Teungku Umar, nyan dah. Meu Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.